Hazırım. Sadece orada bekleyeceğim. Şöyle bir hizalamayı ayarlayalım. Şu an hafif hafif alttan geliyorlar sıcaklık. Ve yerleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Alttaki lehimler şu anda eridi. Plastik zarar görmüyor bu arada. İlk önce ayaklar basıyor yere haliyle. Ayaklar ısınıyor. Bu film yanmaz arkadaşlar, rahat olun. Bu arada. Şöyle bitti gitti. Hafiften yukarı kaldır, yavaşça yukarıya çık. Lehimleme olayı tamam. Görüntüye getiriyorum kameramızı. Şöyle geldik. Ne yapacağız? Sulu boya fırçamızla kameramızı